чохь сих-сиха хуьлучух тера дац со. Суна гина яц хьан цӀе, хьан аз а, хӀинца дуьххьара хезаш ву суна. Къамел хьадарехь, хаза нехан санна хьагарехь, цхьа бакъо, нийсо къастош волчух тера хета суна. ТӀаккха мегар ду, дӀадоьллуш хӀума дуьтур вай тӀаккха. ДӀабаханарш Дала ша цхьана агӀор, Дала мукъалахь, царна цхьа йист йоккхург хир ю. Тахана дӀабуьйцуш болу болх ган ца беза, тахана ца го те аьлла хета суна, гуш бац и болх тахана, и бусалба пачхьалкхий, изий, важий бохуш, и а дуьйцуш, светский Ӏедалий, бусалба пачхьалкх кегийний, схьакегийний, дӀакегийний, цара и наг санна, цхьа забарена, и цхьа муха эр ду иза, цхьа тоса а делла, наг санна уьш цхьанна, цхьа мутатта а теттина, хьалха а баьхка ма баьхкинера дуьххьара, Джовхар волчу хенахь теттинера, цхьаммо уьш цхьанна тетта а теттина юкъа хьарчийнера уьш, и удугови, мудугови бохуш берш санна берш буй, хӀинца тоттур бу. Цара и бусалби, мусалби уьш баха дӀабу ма беллинехь, эцу шаьш болчохь юха цхьа ши дом эккхийтина, юха дӀахьокхур ма ду цара вай дом. И дӀа хӀунда ца олу баккхийчара, и ца го, юха, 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 на одни и те же грабли ца лелхийта, баккхийнарш бац вай, юха тӀаккха меттах болу безаш, и хӀума дӀахьа хуьлу еш. Бусалба хила хьайн чохь, бусалба хила хьайн дегӀана, хьайн, хӀун олу цунах, кхидолчунна, хьайн доьзална. Дуьне мел ду баржа а баржий дона, ма даржадайша дуьне мел ду, бусалба дин ма даржадайтийша кегий берашка дона. Доккха хӀума дац иза. Воккха мел ву бохург а дона, цу тӀехь чекхвала гӀерташ, цу тӀехь цхьа популярно вала гӀерташ, доккха хӀума ду-кх цара хьоьгуш долу къа. Бусалба диний, бусалба ду бохуш долу. Иза дӀахьаьжча, иштта а ца хуьлу, вуьшта а ца хуьлу, кхечанхьа вуьшта хуьлу, кхузахь иштта хуьлу, вай диса кхета, уьш диса ца кхета, кхетар вац цунах ма-дарра Ӏама ца дича бохуш. ЦӀа-цӀахь и дуьйцу, кхин дуьйцу, но делахь, хӀара гулделла, хӀара хӀумаш уже кхидӀа доьду, догӀийтийла яц цхьанна а агӀор. Окхунах жоп дела дезаш ду, хиллачарах жоп дела дезаш ду, тахана бакъдерг дӀакъовларна Ӏаш болчаьрга а жоп деха дезаш ду. Ца дехчи, хьалакхуьуш долу чкъор гӀазкхашна юха цхьанна кӀел а кхийсина, шайна чу бахана цигахь шайн база дӀахӀотто бахьана даккха кхиош ду вай доьзалш. Тахана чу кхуьйсуш болу Украина тӀехь молланаш доза гӀазот ду бохуш Украинехь. Цундела хӀара хьал де баккхийчарна ган дезаш ду, кегийчарел хьалха. Цундела боху ас, тахана ма ду иза хьал де ма ду, цхьаъ, шиъ, кхоъ видео а яьккхина, собар де, аша хӀун бусалба ду, цхьа гӀачӀа Ӏедал дӀахӀоттийта, оха дуьненна царна цхьа йист яккхий, цхьа хаза маьрша адамаш санна хилийта, хаза пачхьалкх хилийта, охьаховшийта, ма дийца бусалба дезий, цхьа ден цхьа агӀо, цхьа кхетам бу, вукхунна важа кхетам бу, ткъа собар де ваьш, хӀун веш а ца хаьа вайн цкъачунна. Аьлла, бис, хӀан-хӀа, дӀабаханарш ялсамане яккха бахана хилла, Джовхар ялсамане яккха араваьлла хилла, воккха мел ву боху, и лекхий кунчаш тохкий дона, и бераш ехьадеш. Вала ца хаьа, суна-м дона, вай маца самадовла дохку дагахь ду. Дона цхьана вовшах детталлий, хабарш дӀакхехьийтий, схьакхехьийтий оьшуш хӀума дац. Уггар далуш доггий, уггар хьалха дан дезаш доггий хӀун ду? ХӀинца кхо ассоциаци ю элира-кх, масех цӀе шен варахь церан, тӀаьхьахӀиттина шортта адам хир ду-кх шуна, аша дуьйцучунна. Дуй? Шу организацеш хьалхабойтучарна тӀаьхьахӀиттина шортта адам хир хила деза кхо организаци хилча. Нагахь санна, шаьш лелош дерг цхьа дош долуш, цхьа хӀума долуш далахь, дӀаала деза, хӀинца чукхуьйсуш ролик санна дӀаала деза нахе, кегийчу нахе, кхечаьрга а. Вай кхин цхьа а закон, Ӏедал хуьлийла дац вай хиллачул тӀаьхьа, вай хилла долу Ӏедал тӀехь юхадахкар бен, цу тӀехь хилар бен, кхин цхьа а закон дан а дац. Цхьа а Къуръан дац, суннат дац, пачхьалкхан хьокъехь. Цу юкъе хьачо дац, бусалба дин цхьаммо пачхьалкхо деш дац иза. Цхьа гуттар а цхьа гербой болу Афганистан йоцург юй, дуьненна дуьхьал яьлла. Вай Афганистан хила йиш яц. Афганистан яхъяьлча къахьоьгуш бу шортта ахчанаш луш гӀазкхий. Вайх Афганистан яхъяьлча уьш, шайн тӀаьхьахӀиттина дерг дуьне вай юкъа дӀахьакха. Цу тӀе болх беш бу, шаьш шайн хаахь а ца хаахь а и дуьйцуш болу нах, цхьа гӀазкхашна, вай кӀелхьара болх беш бу уьш. Цундела хаза охьаховшийна, шу баккхийнарш буй, кхо организаци ю, кхин организаци йолуш берш хир бу. Норвегехь бу, де мел долу хьадоьллуш маьждигаш ду цаьрца. Вай цӀахь санна Кадырова муха дара де мел долу, маьждиг даьллар бен кхин церан беш болх а бац. Кхузахь Европехь иза хьал дӀакхоьхьуш бу уьш. Охьаховшийна, Вай къомо хаьржина Конституцию 1992 года. Чеченское демократическое светское государство. ХӀинца шаьш Ӏаш болу светское государство шу, иза пачхьалкх ю, вай нохчийн пачхьалкх, вай къомо хаьржина, дӀачӀагӀйина Конституцию ю. Вай цу тӀе довла йиш йолуш дац, вай цу тӀаьхьа бен пачхьалкх кхоллийла дац. КхидӀа совдаьлларг шен къомана, шен махкана дуьхьал валар ду, шен къам, шен мотт цӀерга кхоссар ду, боьрдах кхоссар ду, кхин совнах хӀума дуьйцуш верг, шен къомана дуьхьал валар ду ала дезаш ду. И олуш ца хилча хуур дац. Цу тӀе дӀадодо деза дуьххьара дӀа. Мел хаза дийцарх, вуьш дийцарх, оцу агӀо дийцарх, вукху агӀо дийцарх, вукху дац, но нис дӀаолуш ца хилча, и ала ма дезара, цуьнан маьӀна дуй, и дӀахьахош ца хилча.